Mwese muriko muradukurikira turabahaye ikaze mu kiganiro Tera Imbere. Tera Imbere ni ikiganiro mutegurirwa n'igisata kijejwe kumenyesha amakuru mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano. Uyu munsi mu kiganiro Tera Imbere tuza kubashikiriza ivyabaye kw'igenekerezo rya 13 Rusama umwaka wa 2026 ngaha mu gisagara ca Bujumbura muri komine Mukaza. Aho niho ikigo kijejwe amashirahamwe mu Burundi citwa Anakope mu mpfunyapfunyo bari baramutse barabira hamwe ibikorwa vy'amashirahamwe ariko akorera mu Burundi ku mitumba yose igize Uburundi. Aho igikorwa c'uwo munsi cari ico gutanguza ibikorwa vy'inzego nshasha zashizweho. Uwo munsi rero hakaba harabaye n'akaryo keza kuri ico kigo ko gutanga inyigisho ku ndongozi nshasha zari zatowe. Gahugu kanje keza nakunze kama kumutima uri gatoyu ufise ubutore be n'intwaro y'intwari urambimbara ntaco no guhangwifurije vyinshi nturambusagarare waribarutse imvura nyazo ziharanira amajambere na murundi w'umutima yovyibagira. Ndayikeje Evrard, umuyobozi w'ikigo kijejwe amashirahamwe y'amakoperative mu Burundi, yarashikirije ko igikorwa cabakoranije kuri uwo munsi ari igikorwa co gutanguza inzego nshasha zashizweho. Twari dusanzwe turabira hamwe ibikorwa aho twatanguye n'igikorwa c'amashirahamwe amasosiyete koperative sangwe ariko arakorera mu Burundi bwose ku mitumba yose igize Uburundi, aho igikorwa c'uno munsi cari co gutanguza ibikorwa vy'inzego shasha zaraye zishizweho. Ivyo bikaba bije biherekeza igikorwa catanguye c'isuzuma ry'amasosiyete koperative, aho indongozi ico kimwe n'abasanzwe bajejwe ivyo kuziganya abo twita abatrezorier, aho kandi hari haje n'uwajejwe kugenzura abo twita conseil de surveillance baje kugira ngo turabire hamwe ibikorwa bariko barakora, turabire kandi hamwe n'isuzuma ku vy'ubutunzi, ku vy'abanywanyi ndetse n'ukungene bagiye barishura amafaranga leta yabahaye ingurane. Ivyo bikorwa tumaze kubikora ku munsi wa mbere, twari kumwe n'uwo twokwita umuhetsi, ni kuvuga umuntu ajejwe gufasha no gutera intege isosiyete koperative ku mutumba canke muri quartier. Inyuma y'ivyo haciye haba igikorwa ca kabiri cyo gushiraho inzego shasha kije inyuma y'imyaka 7 inzego za mbere ziko zirakora. Bisigura yuko bari barengeje ikirengo ca mbere, kuko ikiringo ca mbere catangwe mu mwaka wa 2019 categerezwa kurangira mu mwaka wa 2024. Hariho abagiye barabikora ariko tugasanga babikoze kutariko, kuko dusanga no munsi tuko turakorera no kwibwirizwa rishasha rigenga amasosiyete koperative mu Burundi ryashizwe ko umukono kwa 19 ruheshi mwaka wa 2025. Muri iryo tegeko rero hariho byinshi vyagiye birahindurwa vyotuma amasosiyete koperative mu Burundi akomera, agashinga imizi ndetse akaba n'isoko ry'iterambere ku bitumba canke mu makaritiye. Ivyo byose twaravyisunze kugira ngo tugire ico gikorwa c'isuzuma, twongera kandi turanabona mu gikorwa tugera turakora bya misi yose ko hari indongozi zititwaye neza. Ivyo byose bigatuma twoshira novuga societe koperative ku kivi, twamaze gukosora utwo tunenge twose kugira ngo ibikorwa bitangure neza. Rero uno munsi ni umunsi wo guha inyigisho ayo izo ndongozi zishasha zari zitowe ziri kumwe na wa muhetsi kugira ngo umwe wese yumve igikorwa kimuri imbere. Twaheje turaganira turavugana ndetse turabaha n'impanuro
twisunze bwa bunenge no dukoze twagiye turabona kugira ngo bidufashe izo ndongozi zishasha ziheze zije ku kivi zamaze kuronka inyigisho zihugurwa. Yongera avuga ko ayo mashirahamwe y'amakoperative abantu benshi bagiye kuyahurumbira kandi ngo no kugira abanwanyi binjire babanza kubisaba. Duhere kwa amasosiyete koperative asanzwe ariko arakora kuko vy'ukuri turamaze kubona yuko abenshi bagiye kuyahurumbira. Mbega bizogenda gute? Nuko iyo umunywanyi mushasha agomba kuja muri societe koperative icambere abanza kubisaba. Mu kubisaba acisha mu nyandiko agaheza akandikira utwara societe koperative nawe agaheza akabishira mu nama ya bose bakamwemerera ariko baravye aho bari bageze nawe abonye yuko aho bari bageze yohahambya agaheza akaja hamwe n'abandi. Ico nico twosabana cane abagiye kuzosaba kuba abanywanyi nuko bazoca begera indongozi ziriko zirarongora societe koperative baheze babisabe nabo nta kugaba nukubemerera kugira ngo bajane ku murindi w'iterambere. Ica kabiri mwari mubajije kijanye no kungene umunywanyi mushasha canke societe koperative mbega itangura gute. Uko itangura ni iciyumviro kiva mu bantu n'umugwi w'abantu barenga 10. Abo baravugana ndetse bagashira hamwe iciyumviro c'ivyo bagiye gukora. Navuze yuko societe koperative ari abantu baje hamwe bafise ikintu runaka babonye nk'intambamye bakigukungene bagiye kugitorera umuti. Uko baca babikora rero baraheza bagashisha cyumviro hamwe bakavuga cyane umugambi nyamukuru bagiye kurangura bageze bakavugana n'umutahe uwo mugambi wotwara umwe wese bagaca barabate mbega muri no mugambi mwana amafaranga dukeneye twotanga umutahe ungana gute. Societe koperative ahitandukaniye na nico twokwita ama societe nuko societe koperative imitahe yose ingana. Mwasanze uwo mugambi utwara 250 muraheza mukavugana ayo umwe wese atanga murumva ko ari 150 mutanga yangana mugakora ibingana mukagabura ibingana. Bisigura yuko nta usumba ubundi muri societe koperative twese tugenda tungana tugakora ibingana niyo mu bikorwa turiko turakora dushira ingufu hamwe ku buryo atanumwe ajya ingufu uwundi. Ivyo babihejeje baca bagira icegeranyo, ico cegeranyo bagaheza bakandika byose ivy'umugambi uwo mugambi bagiye kurangura bagaheza bakavugana n'umutahe bakavugana aho bazokorera inyuma yaho bakavuga n'umwe wese ayagiye kuzotanga n'igihe bazoyatangira. Muri ico cegeranyo baca bashiramwe n'indongozi zatowe muri za nzego urwego shingwa ntwaro urwego rujejwe kugenzura abo bamaze kubashiramwo baraheza muri cegeranyo bagaca basaba ama fotokopi y'abakaranga muntu kwizo ndongozi zatowe muri conseil d'administration mu rwego shingwa ntwaro bagaca bitwara kwa noteri inyuma yaho bagaca baza mu kigwana kope ahasigaye biba bikenewe byose niho turabahereza registre de commerce turabahereza NIF niveau d'identification fiscale tukabahereza kandi certificat d'enregistrement yuko bemerewe gukora ku mugaragaro. Inyuma yaho baca bagenda muri OBR kugira ngo berekane yuko bagiye gukora. Navuze yuko societe koperative iharanira inyungu niyo mpamvu OBR baca bagendayo. Ica nyuma nuko muri societe koperative iyo bariko barakora boza baribuka ico twita declaration boza baradeklara bamaze kuja gutangura mu byo kudandaza bategeza kuvuga ivyo bagiye gukora ndetse bakabishira no mu ngiro. Niyo mpamvu duhanura n'abantu wamaze gutanga societe koperative ujya munsi y'intu bitanguriye ko haba hageze yuko ushira mu ngiro ivyo wagize societe koperative icatumyishiraho ndetse ukaja ku kivi kugira ngo usahirize mu iterambere ry'igihugu. Akaba yarabatekereye n'impanuro ko bakwiye kuba abizigirwa kuko ngo ubwizigirwa nico kintu gituma ibikorwa bigenda neza. Ijambo rya mbere twabatekereye impanuro ya mbere twabahaye twavuze ati muba bizigirwa kuko ubwizigirwa nico kintu ca mbere gituma ibikorwa bigenda neza. Ica kabiri bakore muco twokwita muri transparence bakore abantu babereka ivyo korakora kuko koperative sakara umuntu agendana mu mufuko ni ikintu kiri ku mugaragaro ni bigambi abene gihugu bemera bagashira mu ngiro bisigura ngo uri ndongozi uba umusuku kw'abari muri societe koperative wemera gushira mu ngiro ivyo abanywanyi batoye bagashira imbere nawe ukagenda kubishira mu ngiro. Ica kabiri comité de surveillance naba nabahaye manuro tubabwira tuti conseil de surveillance numukeba wa conseil d'administration numukeba gute abo bantu n'abantu babiri novuga yuko bacungana kuko inama ya bose igikorwa ca mbere ikora nuko yemeza imigambi bagiye kurangura. Urwego shingwa ntwaro nago rukaje gushira mu ngiro ibikorwa abene gihugu bari muri societe koperative bashize imbere.
hama conseil d'administration ariko rwego ruje kugenzura ruza gucungera no kuraba yuko ivyo abenegihugu batumye urwego rw'ishingo ntwaro bariko barabishira mu ngiro bisigura yuko bategereza kurabana bagarabana yuko vy'ukuri ivyo bavuganye mu nama ya bose biriko biragenda neza. Ni nayo mpamvu iyo hageze gutanga icegeranyo c'ivyaranguwe ari inama ari conseil d'administration iheze igatanga icegeranyo cy'uko byaranguye kugira ngo ivyakoze vyose babishe kubugaragara. Rero ku bwacu twabahaye impanuro kandi n'utubaha impanuro bashasha bakore bashira ku mugaragaro ibikorwa ariko barakora kugira ngo bakore ku neza y'ababashize imbere. Bizimana Desire atwara igisata c'ubudandaji n'amahinguriro muri komine Mukaza yarashikirije ko ikaritiye yose ifise koperative Sangwe. Muri no komine nziza ya Mukaza ikaritiye yose irafise koperative Sangwe. Nobamenyesha neza yuko komine Mukaza igizwe n'amazone 5 n'imitumba 23. Iyo yose irafise koperative Sangwe yikukira. Avuga ko muri rusangi amakoperative yo muri komine Mukaza yifashe neza ngo naho utunenge tutabuze ariko ngo indongozi nshasha zatowe barizera neza ko bagiye kuza barakosora utwo tunenge twagiye turaba. Muri rusangi amakoperative Sangwe muri komine Mukaza yifashe neza naho hariho utunenge tutabuze twibaza neza yuko izi ndongozi zishasha zigiye kuraba utwo tunenge twagiye turaba dukosora. Naco gituma bariko bararonka inyigisho kugira ngo bagenzi babo abo basubiriye utunenge twabonetse mu burongozi bwabo badukosore kugira ngo ejo amakoperative Sangwe muri komine Mukaza abe akarorero y'ayandi makoperative yose. Ngo n'umugambi wo gukorera hamwe ni mwiza cane kuko ngo mu gihe bariko bakorera hamwe ico umwe adashoboye uwundi aramwunganira. Umugambi wo gukorera hamwe ni mwiza cane kuko ni bamwe bavuga ati kuboko kumwe kuriyaga ntikwimara ubugi. No kuvuga yuko igihe bariko bakorera hamwe ico umwe adashoboye uwundi aramunganira ugasanga ivyo bariko barakora biriko biratera imbere kuko nko muri no komine ya Mukaza amakoperative Sangwe amwe akorera mu bijanye n'urudandaza ayandi turavye nko muri zone Muyira urabona ko ari izone hanamiye igisagara ca Bujumbura hariho isi ndimwe hariho rero amakoperative ari mu burimyi aho hose uko bari muri iyo koperative usanga ufise ubumenyi mu gikorwa kanaka afasha uwundi kugira ngo koperative ibandanye gutera imbere. Bamwe muri izo ndongozi zatowe bakaba barashikirije ivyo bahawe muri izo nyigisho. Aha twakoranijwe n'ivyerekeye inyigisho z'amasosiyete koperative kugira ngo uko tugiye gutangura gukora tumenye ikitugenga, tumenye ivyo tujejwe n'ingene tubikora. Ni ukuvuga hariho n'amategeko dutegerezwa gukurikiza kugira ngo tubikore neza. Ivyo rero navyo babitwigishije babiduciriye ku mayange ku buryo tugomba kubibandanya. Hariho batubwiye naho dushobora gutora aya mategeko tugaheza tukayasomera n'abandi. Barashikirije n'intambamyi bakunda guhura nazo ko hanini kwari ukudatahura ico bajejwe. Ingorane zakunda kuba nuko kumbure abari bagize inzego batatahura ico bategerezwa gukora, ico umwe wese ategerezwa gukora n'ingene ategerezwa kugikora. Hanyuma n'inyigisho kumbure bakaba batazikurikiye neza kugira ngo bamenye ukora ico ategerezwa gukora n'ingene yotanga amaraporo ku bamutumye. Ico basaba leta ngo nuko yobashigikira aho bibagoreye ikabafata mu mugongo kugira ngo baduze ibikorwa. Hari ico tuyisaba nuko yodushigikira
aho bikenewe, aho ibona ko bikenewe, iyo tuvuze tukavuga tuti ngaha biratugoye, nayo ikadufasha, ikadufata mu mugongo kugira ngo tuduze igikorwa. Icya mbere ni ukumenya icyo ujejwe. Ubugira kabiri ni ukumenya icyo wisunga mu gukora icyo gikorwa. Ni ukuvuga ya mategeko, ko utegereza gukurikiza amategeko mu gukora icyo washinzwe. Ubugira gatatu ni ukwitanga wese, kuko burya iyo bagutoye baba bakwizigiye, baba barakwitegereje, kuko aho umusozi uriko watoweko canke ikaritiye watoweko hariho benshi bahaba, mugabo batoye wewe. Erekana rero ko washimye ubwo bwizigirwa bagushizeko, nawe ubereka ibikorwa bazogire bati uwo twatoye ntiyatumaramaje. Ntahomvukiye Renova nawe avuga ko izo nyigisho baronkejwe zizobafasha mu bikorwa baraye babashinze. Izo nyigisho twaronse no munsi zizodufasha kurangura neza igikorwa abanywanyi baraye badushinze, na cane cane umwe wese yamenye icajejwe n'icagiye gukora n'icagiye gukorera abamushize imbere. Avuga ko akamoyotera abantu bagikwega amaguru ko boja hamwe n'abandi, kuko ngo barahanahana ivyiyumviro mu kwiteza imbere no mu guteza imbere igihugu. Akamonotera abandi bantu bagikwega amaguru batarumva umugambi ukuja hamwe w'amasosiyete koperative, nuko bokumva yuko kuja hamwe n'abandi ni vyiza, iruhande y'ukora ibikorwa murahanana ivyiyumviro byo kwiteza imbere no guteza imbere igihugu. None rero tuca tubasaba yuko nabo bogerageza bakaza bakegera abamaze kumva umugambi kugira nabo babigishe, hamaze dukora ibikorwa twiteza imbere. Hanyuma kandi batubwiyeho kandi abantu bari hamwe muri koperative dutegereza kwitanaho, ubwo umuntu agize ikibazo tukamushikako, ari no mu neza naho tukamushikako. Ivyo bikadufasha mu mibereho y'abantu kugira kumenya yuko ujya muntu afise ikibazo umeko nabo ufise ikibazo, anezero n'ubunezero kugira ngo dushire ingufu hamwe mu gukora ibikorwa by'iterambere kugira ngo igihugu cacu kibone gitera imbere, kugira tuzoshike kumbona kazoza igihugu cacu cyacu Burundi. Intambamyi bahura nazo kenshi ngo nukutamenya ico ujejwe, kuko iyo uri ndongozi utegerezwa kumenya ico bagushinze. Nkuko mwavyumvise n'icyo doje kuronka intambwe dukunda guhura, ubwa mbere na mbere nukutamenya ico ujejwe. Burya uri ndongozi utegereza kumenya utegereza kurangura ibikorwa abagushize imbere bagushinze. Abo banywanyi nabo bategereza kumenya ko nabonye bafise uruhara rukomeye mu guterera ivyiyumviro kugira ngo tubishize hamwe dushobora gushika ku kintu, twubaka ikintu giteza imbere koperative mbere n'igihugu cyose. Rero mu ntambwe rero zihari ni nkaho hari abantu bakwega amaguru nkuko nabivutse, batumva ihangiro mbe kubera iki leta yashizeho amasosiyete koperative. No kugira ngo abantu baje hamwe bakora ibikorwa hamwe biteze imbere kugira ngo igihugu gitere imbere. Ico basaba abajejwe amakoperative bo ku rwego rwo hejuru nuko boza barabatemberera kenshi mu kubakaburira ubwenge. Ico tosaba abajejwe amasosiyete koperative ku rwego hejuru nuko boza baradutemberera kenshi, bakazadufasha icyo no kwita mu gifaransa recyclage, kuza gukabirira ubwenge abanywanyi ekamera indongozi kugira ngo umwe wese urugero rwiwe amenye icyo tegeza gukora, kandi icyo tegeza gukora nico yoshobora guterera kugira ngo societe koperative zacu zitere imbere. Leta nayo ni jewe ni wewe, nuvuga leta ni twese. Mugabe tuyisaba nuko iruhande ya buryo yatekanije se miliyoni 10, nuko nyine yozirafashanya abaje bashefu bo hejuru bajejwe amasosiyete koperative hejuru, muze mu guhugura abantu kugira ngo abanywanyi bamenye akamaro ka sosiyete koperative. Mbega cyo ngiye muri koperative nzokura yiki, ngiye muri koperative kugira ngo njire nguvu hamwe n'abandi kugira twiteze imbere, mugabo ntagiye kugira ngo ngiye gutuburura mukanda kugira ngo ntoteze nyonyeze ubutunzi bwa koperative, ariko ngiye muri koperative kugira ngo dufashanye n'abandi dukora ibikorwa by'iterambere bizotuma dushaka kwiterambere riramo.
Keza Josine arongoye koperative Sangwe Buyenzi Quartier Turuwa avuga ko mu kwiteza imbere bahora bakoresha ibirimba ariko bagasanga barahomba, ariko ubu baciye bakora umugambi wo kuja hamwe mu kuja mu makoperative kugira ngo bashobore kwiteza imbere bari hamwe. Mu bisanzwe twebwe muri zone yacu ya Buyenzi urabona ni zone nitugira uburimyi cyangwa ubworozi turabadandaza. Kera tora tugira ibintu vy'ibirimba basanga mugize ibirimba bagaguherana vyagukiye amafaranga agahomba, ariko haje ibintu vy'amakoperative ca tuvuga bajya bose mukinana ibirimba ufuma muja hamwe mukumvikana umugambi mushobora gukora mwavanze imitayi mugatera imbere mwese carimwe ugiyeho kuguma umuntu umwe ukuyiwe. Avuga ko ico bagiye gukosora ngo nuguhimiriza abanwanyi bagikwega amaguru babumvishe neza ko bagiye gukorana inguvu. Ego ico tugiye gukosora ni cyane mu banywanyi bajya bahora bakwega amaguru tubumvishe neza ko ubu tugiye gukora cyane gusumba uko twahora dukora. Imigambi yose twari tufise tuyirangure neza. Intambamyi bahura nazo ngo ni mu gihe bariko barigisha bamwe bakavyumva abandi ntibavyumve. Intambamyi cyane iza igihe uriko rasensibiliza ukigisha bamwe bakavyumva abandi ntibavyumve, ariko ubu tugiye kugira ingufu gushiramo ingufu kubera abantu bagende batahura icyarico amakoperative. Basaba leta ko yobafata mu mugongo mu migambi yabo kugira ngo babafashe. Turasaba leta ko yodufata ku mugongo kugira nyene yadufashije bwa mbere mu migambi yacu cyane. Turafise imigambi yacu tubituye batube hafi badufashe wanashaka na suivi batugirire. Mwese mwariko muradukurikira naho ikiganiro cy'uyu munsi kigarukiye naho ubutaha. Gahugu kanje keza nakunze kama kumutima uri gatoyu ufise ubutore